Hello Tusan, kahamda da pung pungkirai kaham no pungkirai no he kahamda to kirai tabo nungke tomba to kirai tama sarini tama rokai tong tabo di phara nong yang wati de bangkha di hotai singo wati pemani kaham no tabo kai tong sarini sonni musai tong ba musamani rok nai thungna bole nung musama rok kisa musama rok phunung kai hamgamung ta live video rok khayui nung ongo superstar team roga habui musadiba gan rusap khuna idi i nung superstar team roga habui musadi abo kai taibo hamnai superstar team rok habdi sini yang watui waya sini yang taising di phara wati waka wati oneng bangkhau tabuk sari se kisa wati thago taising wati phaimani ang wati wake Vexon ang bui rohoro Vexon tam simane angka sidia wati ong kirijago nongni ongo nongni takajora tong thongbele ang nongni takajora go dui ba thangdo agyo mane ani bai agyo takajora pori tongdo agyo takajora pori tongo apothamani tong thongbele nong takajora rogo joto nongni borok mamangta sini borok mamangta maida saka maisia ko tabuk se mai misoin togo ani ama tabuk se tam mui sungni naika sido tabuk se mai miro sungoi tongo ongo atarok baje ke maisalaita tabuk soin to hai duba hai nuta tong thokbale nongni yango tuda tong thok ba tong thogo nongni tong thok diba nung tong thok diba nongni yango nongni takajora go tong thok diba asuk dakti da maisana chung ongo rogo maisa do sata atta rogo maisa ta honni sata atta baje ke maisa ta mahini devon ma bolok hello good evening nonobo by mahini dev mata se nono ani live nungo light don thanks nono live mani bagai hambai maro by mahini dev mana para biang go ongkha nini baradar ani para onggo do dumasara nono nini lbo baisa sajak dumasara wa hinai dumasara ongo hoko tisa dumasara tau kai hoko tisa ongkata agi kai dumasara hoko tisa o ngai para hingjar hoko tisa morun para hinjata morun para ta pokha ta munai nini kai ongo no nini kai jompui chola no
Angkai mahini bai mahini devon ma bolok tabok sari ni tamo khai tong tabo horo tamo khai tong maimurok da songka tamo khai tong tamo hospital ni te phaika sobo no sabs khainai joto ongo do TR bolok joto no ongo join khai ri do nung TR bolok bai mahini devon maro joto no join khai ri do tusan devon maro joto join khai ri do nono bo join khai ri nai joto no join khai ri di bong ni video do thangoi comment khai di ngai nono bo join khai ri ni bo e sungka tabuk hingke haino tongo nini LBO nai hospital ni phaika bai mahini dema hospital tongmani phaika da khairo nai dara khairo di angkai khai bong no bo khairo di ni pele nung মানে nung join khai kan kai tolagon join khai din sari pele sika no join khai ro ne bok nung bong join khai ro nung bong join khai ro din sara mi phaika mi hospital sabonon tilang mane ni na abonon da tilang hospital sabonon tilang mane nung se sadi nini channel monetize da ongkha ani channel ni khobor ang no saono do onek ko kaunga tong do ko kaunga tong ani channel ni khobor monetization ongkhamong to monetization ongkhamong mane watch time 27 ongjak do watch time 27 ongjak angkai views kai 84,000 ongjak do obo ongo 365 din ka khangkai kome thaimpe kata 365 din ni bisingo watch time complete khaina ngota angkai 365 din ni bisingo watch time complete khaimi angkai taisa kome payo obni bagoi kome thaimpe ka obni bagoi tabok taisa komeyoi taisa kisa ka khata tabok monetization khaimi to khata nini pini busa jok baino tulango tusan deban ma dara kisa munui phunuk di angkai kisa muni to phunuk mano angkai tabok muni nani phana muni ma akhriya in to hata video daya diba video somaya do somaya ang video dajaya in to khado 27 ongphogo ang somaya video dajaya in to kha angkai mobile bo nosto in to kha angkai omne bagoi dajaya in to kha omne bagoi comment thangata angkai taikai tabok khai ba step ni bagoi onek cinta in to khata ba step bahai ki karunai omne bagoi tabok kisa cinta in to khata bahai ki karunai da pungkirai nini kok ang belai kuna thok jago ani kok no nung khan tok jago ani kok kha devon ma boya tirpura boya riang boya odeng modek devon ma kok bo thanya tirpura kok bo thanya odeng modek oin to khan kok tirpura boya devon ma boya oin to khata ani kok ang bo haino video dajagya ongo komi thangka do tamni bagoi sini ongo views kome angkai views rok onek down oin thango angkai video like ora dajani bagoi sini views down oin thango watch time kome thango angkai chung video like ora dana nangta sala thaisa thaini khana phana dana nangta obni bagoi sini watch time kome thango ta ani watch time 2k kamani si nini watch time tabuk 2k kajak da tabuk hingke 0 se ong si agio nini watch time 2k kajak no angkai tabuk khai 0 in thangka angkai obono ek bosoni bisingo watch time complete khena nango ek bosoni bisingo watch time complete khemi angkai komai thanga angkai ani ba omo hayo in thangka ta ek bosoni bisingo watch time complete khajani bagoi 27 ongjak comment thaimpe kata angkai tabuk taisa watch time bari khado taisa watch time bari mani tabuk ek bosor kana nai tongkha tabuk complete khemi ko
tawo ek bosor karon nai tongkha ta bo bus time complete khaimya koin tongkha ang tabuk oboni bagui no bahai kiye bus time complete khainai obo kisa tabuk bokhrogo kisa ongo jinta khai tongta bahai ki karone obo kisa bokhrogo beran kisa bahai ki beran phainai obo nai tongta video daya ni bagui se ahai ongo video dajaya ni bagui no hai ongo ta obono video like ora dan nangota jung video like ora dajaya ni bagui no hai win thangota ang asuk sia hingke ba puilao obono ta obono jung tabo ek bosor kayasini tabo ek bosor kayasini bus time karona nangodo tabo ek bosor kayasini bus time karya hingke sini taisa komi thangnai video views phaika hingke no bus time ongo dak tino sini tabon bagai bus time kaya ba sini hingke kisa bui hai ki ba asuk bolok rok kaham phurungmaya hingke ba obni bagai ni sini asuk views phayata hingke views bo phaya hingke video bo daily dajagya hingke bahike views phaini ba jung video se kaham ke daya hingke ba obni bagai views rok phaya ni ta obono video hamtung hamya tong mane video mane regular dan nangota sala thaisa thaini khaparo dan nangota obono jung daje ni bagai tabo views rok last time rok bari ya into hata ko nungga bui rok ni kita ni bagai last time bari views bari hingkai bon kai video kisa hamu ke ba video kaham hingkai ba borok asuk thaisa damane phano ongota karan kurida karan tongo do sini orang karan tongo mane bolis asuk kurida sini ai edc area pahat bisingo kai kisa karan dog asuk bolis ok kayata pahat bisingo ko bahai ke bolis karai ba sini kami rogo baki kisa phagano karan buthango karan kisa disturb khayo hingkai tabo obtoi hai para rogo kai kisa karan no bolis kurita pada pungkhirai ba belai chula naithok bula pung chula lai sitarase pungkhirai chalarai sitarase mi thaimel unique alada rudi kaham ke thaimel bu kisa edit khaye kaham ke nangota mane thaimel borok bui rok hamjanai jarkhi kisa thaimel kaham ke nangota ngai chung thaimel bu bisi bui hai ke kaham khaimi hangke ba nungle kaijak khade ang single tau bo single koche ang dura gungura para ang andura gundura para nini andura gundura para sabo sitara dara ang sitarta tamo rok khai tabo kunu khaya nogota onta tamo khaya ni ang sitarase obni bagai tabo phurumaya khuma khangrok busuk jora porikha nu ang ongo se mane tamo hini sasinai nongrok no tabo Madin Fel jora project Madin Fel asuk kai por diata dara nung kai jakhe koi jona butui tui nai ang kai jakhe butui duijona buti tinai duita butui onga top tui duita tinita buti duita tinita
नोंखाय बुसुक तिनैबा बुसुकनि बुखा खाय बुसुरक तिनैनि मुसुक जाग नोंखाय आंथ' दुइटा रक तिनिटा तु सानदे मा नोंखाय बुतिरक बुसुक तिनै उल नायथक मानि मान बाहायके नायथकाबा बाय माहिनी देमा नोंखाय बुसुर परे जाकबा बा बुसुर परे टं ताबो परे दि टं तामा परे दिया नोंखाय निनि आचाय सं के खरक बुसुक आनि आचाय सं खरक टाम माने बाय कायसा कायजे थाका ताय दुइजना टंगता सिनि आचाय सं तिनजनाता तुसान देबन मान 10 ताबो नलगा 10 रखा नों आक्स देबन मा हाय एके देबन मा ताबो खायतों ताबो सारिनि हननि ताबो माइरक देसा खाताम खायतों ताबो आं ब परि लिया न बाय माहिनी देमा खाय नों बुसुर परे खाबा बुसुर परे लाखारखा ताबो एके देबन मा तामो खायतों ताबो माइदे साखा सारिनि हरनि माइदे साखा तामो खायतों ताबो एके देबन मा निनि पारा रक बारो सागारि एके देबन मा ताबो हेलो एके देमा निनि पारा रक बारो के सारि माइरक जाहा कम फानो सारिता माने कम फानो सारिता आंबो कम फानो साकाता ननो नोंबो किसा कम फानो सारिता जायाख एके देबन जायाख ताबो तामो खायतों एके देबन मा नगदा ताबो निनि एक्स बुसुक अंखा हानि एक्स 28 ani 28 nini kai busukba bai mahne derman nini kai busuk sagari hamjakma debanma o bai mahini no rutok goi tongmani orosem bala ba hamjakma deban nung bai mahne derman futui tongo tabo kai malakha fututoi malakha ta nu hamjakma debanma kisa join khaje kisa no join khairi lai nono join back khairi no hamjakma debanma eke debanma mo khwai ni sino nu khwai o sini parani chala lai thangde tongbole sini parani chala lai thangde khwai o daran nung boroi londi da nanai na kerem lanta kerem nungkai botei hamjakba hello dara gor emening kutal subscribe se do dara hambai nona hambai hamjakma demonma nono hambai maro nung join khaimani bagai nono bang join back khairi nai ani video tola nung comment khaidi blog video tola comment khaidi ang nono join back khairi no hamjakma demonma eke demonma ang nono no ang nono no ang nogon no ang light don khai rika dara hambai hamjakma demonma nono hambai maro nung light don khaimani bagai tusan demonma yak khai eke demonma face phunuk diba kisa face phunuk nono face phunai hamjakma demonma bai mahini maida chakha nung bai mahini nung tongkhoda comment khaigadi maida chakha hino nono asuk phutugoi tongmani mairok de chakha tabo sungjago nono hamjakma demonma dara khe mairok de chakha maise yakho tabung no ongo soin tongo kisa ongo taisingo eke debanma mukhang phunungya himani kisa mukhang phunungana nono oma khaita munai hamjakma bo chula naithok bele
मुनाय हामजागमा ब चुला नेथ' हामजागमा चुला नायथकजे मुनाय हामजागमा चुला नायथकजे मा नायथंमानि साबा नायथकबा सितारासे नों बर' नायथकजाय दंखो सिताराम मासे बाहायके नङानो नायथकजाय दंखो कबर अंखाबाय माहि Tamo kobarona ni nono naithok no naithok himpa bobo nung naithok jengke ba nono naithok Hai naithok sarita ko naise naithok yangke bahike naithok hini sanai ba nono ha munai hamjakma ha munai hamjakma darani ni kami rokhe borosa ani kami hingkai hokutisa dumasara hingde khana hamjakma derma dumasara ani parakhe tamo muisong sinoro tamo muisong ka ang naije khodo ta muisong ka sido ong milok bekereng rok songkana ta milok bekereng salami tongo aro kam korong rok songoi tongo tabo nungbo nukjak di munai mini nungbo nukjak di munai mini ang nungjak khabele taisingo ang taisingo nungjak khabele khuna kha dara mono dumasara da mono dumasara no mono gana ta dumasara munai hamjakma bo berai man bele o munai hamjakma nono no phutugui tongo tabuk bo phutugui tabuk se malai phung nungbai munui gadi kisa bai mahini kisa muni gadi phung nono muni mani rok naine musungjai tongkhana ta kisa muni phunugari hini tongkhata milok bekereng ha milok bekereng milok ni bekereng songuta phaidi munai okay mane ha mahini se pastoro omales deorma tamo khaitong tabo omales deorma tabo tamo khaitong khoni maide sakha tamo khaitong tabo ni parakha boro ke sani haide ba munai hamjakma tamoni sa omales bo bai mahino futuktoi tabok malai phikana omales dema bai mahini no rutuktoi malai kheta tabok rutuktoi tabok malai kheta komen sario khai poridi komen sari ke poridi hai no bai mahini munai mini gan tongsak rusabdi munai mini gan tangsa rusabdi gan lai ang phargalak gan ang maya kisa gan rogang rusawi si maya bahai ki rusunai ba ani bodola kisa rusabdi ta norok kisa ani bodola rusabdi munai hamjakma tabok bere datong hino tabok boro tabok ansri yaksiko ba bai mahini yaksiko pong bere high on hand derui read
Ridita Gundak Sikok ends Gundak Sikok ends Gundak Sikok Paikata Gundak Sikok Nini net slow munai ani net slow no ang ongodo nok bisinga habjani bagoi kisa net slow ngoi tongkata nok bisinga habjan keba nok bisini bagoi net slow tongkata daran tabok khaitong daran sidiang tabok khaitong honni ta muirok songka mairok de sakha tamo khaitong ans bai nini para borosa ans bo bai ya bo ungota dara hamjangma tamo hine muni holka Oma les dewan ma ha rak sikok mahini bai mahini rak sikok da gundak sikok bai rak sikok paiketa tau kai maleketa gundak sikok bai rak sikok tau kai maleketa futuk tei malek rutuk tei rak sikok na maleketa gundak sikok gundak sikok okay angnya yak sikok munai omales nungya nang lak sikok kayong ko sinong omales devon ma de lak sikok omales se lak sikok no takha gundak sikok kai nini bai bindi serak sikok nini bai bindi serak sikok bai bindi bulak sikok ta joto lak sikok ta gundak sikok lak sikok pun sikok ta mai saguna da pungkirai ba nung ma chasinai munai tokirai tabuk nung dakte aseng mai chalanai tongkha tokirai tabuk aseng de dakte mai chasinai haida ongkha nung munai hamjangma haida ongkha munai hamjangma haino bai ha ni holtika hamjakma dewanma ongko aun tokirai ta hindi pungkirai tokirai hinuta tokirai nungkai tokirai ta gai pungkirai ta bai mahini tabuk tamo khaitong tamo mui songka nogo bai mahini kai tabuk tamo mui rok songka bai mahini hamjakma dewanma nini para borok hingka mo khwai tabuk nung nogo da hamjakma dewanma nung tabuk nogo da nung busro pore tong hamjakma dewanma sabo tokirai to an ongkose tokirai kai oble tokirai tongo tokirai bo kisa tabuk mai chalanai tongo tokirai dal bai mit dara ang pori liya hamjakma nung busro pore khaba busro pore rakar khaba hamjakma munai nung busro pore rakar kha munai Phaidi munai sirik lainai
chirik lai di bai ma hini chirik lai di ongo bai hamjakman deban mai bai chirik lai di munai hamjakman deban ma bai gundak no English bai tamo hin saga di gundak no English bai tamo hin saga di baradat obon norong no mansinai norong no salai silita dara metrik jorase metrik jora da porjak angbo haino ta metrik fail jora ro porjak angbo buike sagodo mane buike salai do mane sticker mono sticker kajak rimia phonghine YouTube rogo salai do angkai angkai omo hairo asik siata sticker bote ri kai ham bote hai ri kai asik siata angkai asik buike sticker kasar otar di kahrang siuri di hinir salai angkai bote hai sticker ri sia mahini ti lak khok nai phung mahini ti lak tamo dila khaisika daran sriang SMS dila khaisika dara ang bai mahini bai kisa phani onglai o do ta jolidi dara I phani onglai mano munai phani onglai di musalai di angkai chiring lai di bai mahini bai kotor kunu ongya chikon cheta rudi kotor kunu ongya no angka sugro siata boteri di kai hamo kisu siata ogo omales dewan ma ha ni ri holka mahini tini on hamjangma dewan ma mahini dewan blog ang kunu khogya an bai mahini dewan ma kunu khogya phung omales dewan ma doy holka hamjakma dewan ani net sulu ongoi tongkha nini MB da komongkha MB tamane ani yango net sulu mahini derma jotono ka baidi jotono ka baidi angkai muni baidi jotono tongthok baidi mane tabo joto mane khushi khibu tongna nango angke bisi dukhu khibu tongna nangya angkai cha khushi khe tongna nango khushi no nango ta bisi dukhu khe tongkhai ba hamya ta mno mukab lai di muni lai di tongthok lai di joto omales dewa mai desa kha horni ta murok songka dong no omales dewa nungkhe mane busrok pore tabuk pore datong tamukhai tong stop do tabuk hingke musalai nai do musalai di tabuk musalai di onga hamjangma dewanma munai bai musalai gar di kisa hamjangma dewanma bor thangka bai mahini bai kisa musaga di kisa norok musaman rok nai legana bole musadi munai musalai de rak khokle ya kho tabuk ke mairum khok nai phung rak khok ya
라컵레야 라컵레야 포 따복케 마이룸 컵 나이퐁 사보 마이룸 콩나이 다라 안스 데마 서 마이룸 콩나이 마이룸 콩나이 바 똥나 발라사 안 마이룸 콩나이 사보사 마이룸 콩나이 바 똥나 발라사 안 마이룸 콩나이 사보사 사 마이룸 콩나이 바 마히니 바이 마히니 데마 농네 아세 총갈 꼴잖아 마히니 데마 농 너롱니 아세 총갈 꼴잖아 니니 엑스케 부수바 Amalas dema siring ke gana tong pro tapai di serek ke sika tabok se sabo mairum sikok mairum kongnai sika astang bo BM mairum kok leya phung tabuk nungse mairum kok nai phung ba tabuk kai bo deong si tabuk kai BM mairum kok dia tabuk kai bo se mairum kok si yo ba tabuk kai mairum kok nai kata bo hai di ba Bai mahini devna nongni ase chunglo koijona tabo kai boda mairum khoksi tabo daran devma tabo kai tung tabo hello daran sriang dini ang do nono solinta phainai hinai call khaimani call bu receive phaya nono je call khaichuka solinta ko phainai hinai call khaichuka daran no sabo mairum khong nani oro sabo mairum khongne tong sabai gari oi mahini BM phaile ya de BM kai tamo sikok hingamong BM kai gunak sikok da BM kai BM gunak sikok anora phaya bale bo boro phainani BM da gunak sikok anora gunak khongmaya bo BM gunak sikok anora gunak khongmaya nung nugo ang nugo mobile charge rioi kulang jak nung bufor ongo solinta tai phainai ba bufor tai ongo kagos joma rinai dara ansriang munai hamjangma debanma
MB pai thangka ani hai phano dawoi napika tesa do MB do MB ongo Facebook naikangke pura salja thanya det GB MB ra bufro pai sirgia Facebook ongo Instagram naikangke munai hamjakma munui di nungbo muni laidi jotono mairum sikok se munai MB mairum sikok se munai MB da mairum sikok mairum sikok phayakota phayata mairum sikoro ha mahin devma bolo ha muni holka bo kamjakma munai hamjakma muni bai bobo muni holka ha hinai joto muni bai di ha joto ba omales de makai gruso bai si holka la hinai ba bojot tongthokjak omales de ma tongthokjak asike tongthoksuka bo gruso bai holsuka bolai oi da omales game over ongya kho ba bai mahini bo holka bole bo holka he noi rosabai di jotono hamjakma deman ma ha muni ma holjak suka bai ma hin de ma hi ni muni holsuka muni bai sile jotono ha la hinai joto ha la hamjakma la ha omales la buije mahini dema bolang buije sa phano khogui tong thung ang sia hamjakma deman ma ha ni holtika muni ei nazabadi muni badi jotno ha ni muni badi he badi jotno he ha jotno ongo je omales tema pa nasabjak bolai asik tongthokjak la hinse nasabjak tongkam bolai ba omales dema ba thik tongo nung omales dema nung thik tongo ba gana hin nasabjak rohaltio hamjakma dema ba hi ni holti live la LB Malik Rusab di nini munai mini Rusab maya asik ganok maya ta norokno jotono sori masano nini mini munai Rusab maya kisa ganok maya oi bai ongkha tabuk kablai sinai ba tabukai kablai sinai daisingkai muni pekha tabukai kablai sinai haida waisa muni waisa kabo haida ongai sinai ba matongo ngarabo joto kablai badi muni badi ha nei joto tabukai omales demalai daisingkai gana hin dasai pekha tabukai muni dongtio
stop mahini derma bolok stop by mahi pepu paya khuda by mahi pepu paya khuda omales dewan ma kobor bukha ani song ba kobor bukha ni song kobor bukha ni song kisa rusab gadi ingkai angto rusab maya do sorry sana nongna obono norok kisa ani bodala kisa gan rusab di nongna ang sorry sana ang gan maya do kisa gan mangkai kisa rusabai khamung kisa gan maya obono ta kisa sorry sana omo ani bodala ani bodala ongo omales devna rusab nai tabok kobot bukha song bo tabok ani bodala rusab nai omales devan ma bo tabok nongni bosakanggo rusabai khana ronai nok kisa bini khorang no khanai tongdi tabuk LB Malik ma rusab nai do pa anglai sorry sani pekha nongno rusab maya ga ani bodala omales devan ma bo nongni bosakanggo rusabai khana ronai tabok okay hamjakma devanma omales devanma okay engkai hamjakma devanma dara rusab gadi kisa engkai mahini devanma stop ongbai di mahini devanma bolok tabukma rusab sinai mahini devanma rusab di mahini devanma bolok nungje mani gan rusab di anggan maya kisa sorry sanu nongno jotona anggan maya do please dara kisa rusab gadi ang musanai kisa phano ma rusab nai munai mini kok narok di ang sorry sano kisa gan maya kisa ras nongni bosakanggo bahike rusam nai ba lasiuta kisa gan nog maya ta kisa lasiuta gana ni khorang khan to gya khorang kisa pano khorang khan to gya muni bagui gan nog rusam maya gan nog maya gan kok phairok maya kisa omno saka ani bodala bo rusam nai nongni basakanggo omales devanma bo rusabai khan ronai nongni basakanggo kisa phano rusab di ki ang darata lasi di jung tonggo